Дзӕуджыхъӕуы цӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фарсхӕцджыты акци. 30 хӕдтулгӕйы равӕрдтой дамгъӕ Z. Мадзал бацӕттӕ кодтой ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы бацархайдтой ӕнӕхъӕн бӕстӕйы цы флешмоб апарахат, уым. Нысанӕй ӕмбӕрзт у Уӕрӕсейы ӕфсады техникӕ дӕр. Фенӕн ӕй ис хӕдтулгӕтыл дӕр алы регионты. Ӕртӕккӕ рӕстӕг ӕнцон нӕу, не фсад сты фӕсарӕнты, уым архайынц, цӕмӕй дарддӕр уа сабырдзинад Уӕрӕсейы. Мӕ абон фӕсивӕд сымбырд сты, цӕмӕй зӕгъой, иууылдӕр иумӕ кӕй стӕм, уый. Нӕ бон цы у, уый ӕххуыс кӕнынц лӕппутӕ ӕмӕ зӕгъынц нӕ салдӕттӕн, цӕмӕй фидар уой, цы цӕуыл архайынц тӕккӕ, цӕмӕй райсом нӕ рӕстӕг уа сабыр, уым цӕмӕй фидар фӕлӕууой ӕмӕ тагъд рӕстӕджы нӕ низӕй дзӕбӕхӕй иуылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм куыд ӕрхӕццӕ уой, уый Хуыцауӕй курӕм.